Belwak me Acholi Karaluo Kachilki Lobo Uganda Weng Tin Nirodwe Adek Medwe me Apawi Ario Mara Alibario Kipier Ario we Adek Acholi Karaluo Man Latin Mawa Francis Mawa Tin Acholi Luo Kachilki Luak me Uganda Atamoni Joma Tika Koro the Peroma Pat Matika Diugi Udundong Piguangu Acholi Karana Pimwaki Maromo Piera Dek Wie Wan Wangeyuni Watika Kokuto Watika Kokuchan Watika Woki Peroma Tomba Pat Weng Ento Tin Amiro Wachuni Ubet ki game Acholi Luma Kamiro Laro Dano Laro Control la Tela Luma Umaro Lobo Uganda Chi Uchwalo la Tela Chi Mao Oidunyo Pikwang Yome Uganda Ikarema Gem Tika Kokoma Tek Kut Yen Obino Acholi Tin Wing Look Babi Katikere ni ma be Wing Mungma Anabi Katikere ni ma be Pe wona churi kiken Wun kakal wen wing Wun Lobo Uganda be wen wing Tin Amiru ni Atuch Mungma dit Ni chake ki 2012 Matibu pa Janani Luwum Oberukat Nyute Ki look ma pat En look ma pat Tin weng Arabe Kilwu Look ki tichalam game Ki bod nga rachila chie Acholi Amiru tutu mung Ni chake ma Janani Luwum I 2012 Mao beru Kanyote Luak me acholi Janani Luwum Remone En ki ken Era yedo Laro Wana chuli Ki pero ma kubitichar Wan wati ye Janani Luwum wajuni Jamina weng Tin me ke ario Mamun Goga bine bachon la tien Aberu ki mega ario Mamun wala Kinyek ma Gien weng Gugwa Ikarama ki ngolo pera bine Ki ngolo pera Ki mina nying Ario mapapat Ni achil Ni rucha wajo bol Mawuki tekwa Ki ni achil Ma la nyurna Ukela wikuru kwero Ulogo Luwum Arabiru ki ni ario Ikarama luba luwa bine Ne atel Tela Ara tela Kura loyo Luba chuli Ki lubu lao Machalo bishop bamegi Ki tela madit Dogi Atelo Lubu Me Uganda chalo Archbishop bamegi Kachil ki Boga Zaire Machalo Archbishop bamegi Ikarama Kinega bene Kinega Kidana Rio Inspector General Police Kachil ki Minister Mid Defense Ikarama to bene Buliela Ki Kwinya Rio Bulien Machil Obedi na Merende Bulien Mario Ki Kwinyu Imuchwini Wadi Yela bene Ikarama ki Kilugangwa Uburu Wo obedi Nil Mario Nil Rio Machil Uburu Barak Pamun Bana Inget la Buo Kadok Kilu Uburu St. Paul Church Muchwini Acholi Janani Owajuni Ubet ki game Pien Lutelario Magin Lumaruogi Kitelo Lobo Uganda Amin Odonye Tela Inye Peri Wabit Medwe Machil Mwara Ali Bachil Kimi Abongwen Ki Pierre Bichel Wi Abongwen Remone Ma Lobo Danama Uganda Utiero en Owero Lobo Lara Uganda La Tela ma Kobiditi Alochi That is General Yoweri Museveni Beru te utoro Lobo Me Uganda Be Biruka Lochi Inye Pierre Wabit Medwe Machil Mwara Ali Bachil Kimi Aboro Ki Pierre Bichel Manyuri ni Remone Kawuruti Kok Remone ma o Ikumi Kara Ma Amin Biruka Loch Endre Machili Enaye Oilar Wuna Chuli Bular Wunbere Lobo Uganda Mara Mung Madit Ma Wuna Chuli Umiro Bit Kere Do Waduni Teach Matek Do Tum Ento Dong Winyulok Wajini teach Matek Do Tum Ento Dong Winyulok Kijango Matek Do Tum Undo Win Wak Baya Chuli Wak Meluo Janani Luwum Ikarema Lubao Yeni Endong Kimine Lobo Uganda Uwe Kibune Ubin Kakonyo Lobo Me Uganda
wek Tibu ne kubin ka konyo Luwum me Uganda peo beru yot Tibu padano tiki keru tiki tego era yu wego pi mwaga piera dek wiaboro ono jo magingiu kitma Janani Luwum to kere pegi yeni kimine woro Church of Uganda magingiu kitma enu to kere uno be pegi miru ni mine woro Luwum me Uganda beru no pe miru mine woro en to pi tego paluba ma miru ni Janani Luwum dogo la Luwum me Uganda era yu wego Tibu pa Janani Luwum ki yiro malo chole win mabe luak me Uganda win mabe yilo Tibu pa Janani Luwum ma ki yiro i 2015 ni era ya chaki kagiki pero mo ibeli lo Uganda Tibu netie katik batek jugi kubiru ka luwen ni diru Tibu ne peu miru kati wo kamaleng ento luba ba miru konyo Acholi miru konyo lo Uganda o wego tama diru time ke luwenyo kwe me joko yu patien Janani tama ario madom endo lo waye ni tikbatek do tum en na ye o wayo ni darum yer be ko dem chan ki bane dem chan ki dem chan ki wot ki tiene pilgrimage muna pilgrimage patien Janani Luwum era yedum o goyo chuma me a giki pero pa Acholi o goyo chuma chini kedi bi kofim wonu nero pilgrimage e karama gameno ye ki Church of Uganda ye ni pilgrimage patien Janani Luwum biberutie ento ngomo time man jo ma lokadi eni jo magin ti Church of Uganda ka ti ki jo ma ti gamena ki ken ena yigi ngi loke to hun mu ken ni winya karama Tibu pen Tibu ti ario Tibu ma berga diru ti Janani Luwum Tibu pa ti Janani Luwum ne peki elwiye ubukiru ayela en Tibu ni dogu wajo ki Church of Uganda wajo ki gamena ni pe uye don wote ubetie ka wundo minu uyiru Tibu ne uminu woro mando Uganda tika woro em pedo ye uwe karba jono ku ye gamenu ye Church Uganda ye buon Tibu Mario ma ubirga tiki gamenu bera tiki church yeno cha olwenya no Dr. Laro tu you prepare I don't know atiki what but chok madaki Archbishop me Uganda His Grace Stanley Tagali ba wajali la remamawa you pere arawe ni eno wajodong ni gimoma bogeo you pere His Grace Janani wajani kadago tika cholo la tien katulu binu dago ne pirion ka udiego binu dago ne pirion o tiere yobu berutie man era ye loch ma agiki choli du katika lobo Uganda lok matina tika wachuni kakubi gum jibi winyu kapikubi gum bene bi neno tela ha lok matata era yidong ikarama wando wo chero mi chako wote sien Janani do kwanyo bishop wen pebi o kanyal luwot kitiem cha wote ye o kwanyo dong la kwara chiel kiken Reverend Jennifer era yimi wot kil woti peu ye dong lutit paluba me donyo ki wot paka naka worutum Acholi amer wochi mung madit bien gimme agiki era ye obedi wot nok be agiki pa Janani Luwum Tibu be agiki pa Janani Luwum era ye oberu ki di wot ba do wot oberu ka wot kitiengi 2020 taone otime daise sedario otime daise me luero Kutime idaise bunyoro kitara karma uy idaise bunyoro luero chulu uin mabe kong en timu taone madit kano ana ya tika timu gimone e karema am atika timu ya taria ne mawa aki bombo wabinu wabulengi timu ne okelu general memo na chie okelu general memo utiu
uchung chi utiu yataria ne ana ya miu yataria ki general ni beru general Charles Tema won aneno ka chung chi wajini mine uting yataria ni ana diu yataria ki king general mado en peu yu pepiere tibu wajini mine uting yataria ni general Charles Tema ana moro o Dr. Laro tunu ci ana diu yataria king general ni general Charles Tema won tiu yataria patien Janani Luwum ikarema wa o woblenjim utugula poya ka ajwa chel be ajwa ma Acholi kichwala ajwa ma Acholi me loini wandu wot kitien patien Janani Luwum peu mirwa keto pewa o ki yataria ngochweni ajwa kila poyo utuk ki woblenji na poyo a ki wi udu ka obiro ayilu tiya ke mati tibuneo tiya mai komuneo a waluwa ko kome tiya mine yataria na poyo ni utiu yataria matiero a ki kome utiu yataria patien Janani Luwum na ka kiri wa luwero era ye tario ba uti mekitia lo pengo general mimon utiu yataria ne general mimon utiu yataria pien nat mao tien Janani Luwum nat mao tien Janani Luwum en ti general pourquoi ma tien Janani Luwum lego ni e karma general ni ma pourquoi be ni na ma tien Janani Luwum pourquoi ti general en yu we be no mo mikelu general meeting yataria ne luak be Acholi idi wo era yido tu chaba bo wen me di wo e ot ilwero o wajani tik ba tek dong utum dan we unero an kena ya winyum ba duom ni tika lok tik ma tek do utum ento win lok ma en wati wa winyi era ye en Acholi luting yataria wing yuma wa bide wot ke gingeyuni chen Janani Luwum dong ao kite kwaro ka dong en wacha kanyuni wachi Acholi matigang gen bukel die ludiro ludi gubin ka juluwu ka dong oy winam karumba churi win mabe ngatma wabiru ka kupe kere mekilu rot marwote no rot ma ero no obe rot yichu badet be rot yichu badet wa eni be kwani die obe reverend wilu now mako bedini tika titi dai se mekibu reverend wilu now gen ki rot yichu badet gen gut yakeni gini be kiru die bon gen ma tibu wacha ni wachi gini kado be ngolu nam karuma o wet ki ngol diel tiki jol wun ko bawlo edo e karema wan wa miru o karuma ana koro reverend wilu now ge gen ka det kwe ki aringa karo nam achera wilu diel ki kamdini abina ngolo kilu wot patien Janani Luwum karma wor o la chwa chil ki mega chil mo a ki anaga giu biu jolo yataria patien Janani Luwum ki dognam ku bawlo edo ena ye wajuni bara wajini tijbatek do tum iguna Acholi unu tiera dubu Uganda unu tiera enu tindong wati danu we dok te kwaro ki diel maki ngolo ka yataria da karo o dok dung dane te kwaro Acholi win mabe mara ye gin mawego anan aha donki church atika dwoko dane te kwaro wajin pejo unjo mo woro o mo gulok manyuni tario tibe daise se dario taume achil ilweru daise taume ario ma endo wajoni adwok dare te kwaro ki ngolu romo diel kubo lweru madik menwaya kachil ki mego vice chairperson gujolo ikarba de ko chekcha de bidi wo chien Janani kwanyum provincial secretary reverend kanono ngeng ki driver ma megi ma aki kakwa mo aki wetnai o chamu dek ma diel ma chien Janani wajoni wangol kilowatt Acholi katamoni tin uberu gum bijo matiki yit pien kape ki yit walu tik paruba yitu mo berka wajoni bijo matiki yit win ma peki yit peki winyu lok ma antira katike de lok ma pire tek be but unjo mi kanija pen pa ngeyu mong patien Janani Luwum por kara berka wuci wuni en ka tut manoti katoli wunu protestant wajni pengo ma wa mirtero la lengua i katoli pien o Pope Paul II era yeu
lu ban ko ñu tu cien janani Luwum ni dano maleng en tien lok ba wew cien janani Luwum ka tuj bora no tuj no aji ka tole donc be tin lok mu kere ma ra wuci wuni o ngi ni gibo ke ke ba cien janani Luwum kainen mawa ti ye ci taw ne ñutte kaw nen wulu wot ba province secretary mi goyo ñi mi wot wunu worni kainen kat padano kat bagi on poko ken gi ba piki ngi ki kampala e problem inoni mawa Francis Moro na manete jir wan e kare ma wa o inaka sangola era yi eno joro bere du wot ki tiem pen tiem dana Luwum nyuru ne yune ki daño e kare ma wa o naka sangola ki jolo wa ci ana leyu yatariya ki kanya ki teriye kiti en ka do ko o cien dana goyo cing ki daño cingi enuni du wot ki tiem ki kera yenero daño ni wot ki tiem ki kera yenero kanyi la worata me chungi yober way nem pe neno lu ak me Acholi amero moku wuni lu ganna ku ben mot Acholi wun mauding to la ko lu tere mugu magim ti ko be tere madon ya ba ko doga bota o jeko bonanya ne yin kara ma cien dana ni tika tut yin kara ma cien dana ni tika tut Borai 2012 yini nyute achoy way waraga achoy way bon kagima no ana chero kere wa ki borti andane de le Jacob nena chal wa mawagi ni uka ikara na ketika yupo kwere 2015 na lega badit mo a tiantombo ulu nyi Jacob ikara mauto danya pa chendane no nyute donc ana mir ci ko wona Acholi mawti tela ma pururo mo influence ga Acholi pururo bita Acholi chanu ci ga moyigi chanu laro tunugi o laro tunu initi ma tek pitien janani Luwum ento ti jebi mum kere ma yin o mi ana ya mini anyway be karba yin ni 2015 ni no gero mo ti be kubi ini porru ki buto ma do to mi dikiu te mum kere ma mi ana mini ento yin inero mo ngi ni charo gimay satan ikarama wujin wa o muchudi ide wo ma wadwa chamo enten dana wajini aw don ara wujini arabe aw karma a docteur Laro turu poro di wo toro chew enten dana wi wachadi aw titi do tumu dok ma chuli kaw neno kinu kere payati ka tore ki lu wot tiem i lega bien era yu wachadi titi do tumu tichutumu unero Acholi tin ana miro wachi wuni chik ba cien janani chiro ni ki wo en inino dwe apara bichel midwe ma borne kado ngunu tiyo kwe me kanija tin ana miro chik wuni udok cien umi wor ki cien janani Luwum kit ma Acholi wor kere dano kauto ite kwar pa Acholi ini dwe apara bichel midwe ma borne wek pigu wuni Tipu pa cien janani kulu jog ngabano